Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws lub qab ntuj na. Ntawm no yog kuv tus dab laug na, ho ntawm no yog kuv tus niam hlob. Nkawd yog ob tug coj tus nyab mus nram hoo maum na. Nkawd coj mus hoo maum hauv zos no ces lawv kuj yog tsis lav yom, ces lawv muab xa rau hauv hoo maum moos ces moos kuj tsis lav ces lawv xa mus nram khees na. Ces lawv coj mus rau ob peb lub hoo maum ces tus nyab yeej tsis paub dab tsi, tus nyab yeej tsis meej pem li lawm ces lawv thiaj tau muab tus nyab coj mus nkag rau hoob uas phais me nyuam yom. Ces lawv thiaj muab phais xwb na. Lawv muab phais tau ces tus nyab sab sab, tus nyab yeej tsis paub leej twg li lawm. Ces tus nyab sab sab ces nkawd mus nyob tau ntau hnub nrad thiab ces kuj yog tsis muaj ib qho nyiaj li ces thiaj muab tus nyab coj los tsev, coj los txog kiag tsev hmo ntawd xwb sawv ntxov ces tus nyab tau tso peb tseg na. Ces tus dab laug txom txom nyem na, hnub no mam coj tus nyab coj mus pov tseg na. Ces yeej tsis muaj ib qho nyiaj txais ua nuj ua nqi xwb na. Tus me ntxhais los tseem me me li no, noj mis xwb, tej nyiaj los tha nyab los txais xwb, ho mis nyiaj los yeej tsis muaj los yuav mis rau tus me ntxhais no noj li na. Ces hnub no kuv tus dab laug thiaj li thov kev pab los ntawm ib tsoom Hmoob sawv daws na yom, leej twg txaus siab los pab li cas los kuv tus dab laug yeej nqa tes ua tsaug na. Hnub no tau kev txom nyem lawm thiaj li tau thov peb Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no pab na. Los hais rau cov kwv tij sawv daws nyob rau Nplog teb los yog Meskas teb los yog nyob rau Nplog teb no, kuv yog tswv tsev poj niam tuag na. Kuv yog Neeb Vaj, nyob rau Cav Xam Mos Fwm na. Yog nej cov kwv tij nyob sab ub los nyob sab Nplog no, nej, ib tug yog tus no na, tus tub hlob na. Kuv tus tub hlob yog tus no, cov kwv tij sawv daws nyob sab Nplog teb los yog Meskas teb, es kuv tau kev txom nyem heev os. Nej puas muaj nplooj siab los nej pab kuv thiab? Txom nyem kawg li lawm, poj niam tuag tso tseg es tsis muaj leej twg los nrog kuv tu kuv tus me ntxhais, es txom nyem heev. Kuv muaj ib tug ntxhais ib tug tub thiab. Tus tub tau 3 xyoos, ho tus ntxhais ces nyuam qhuav tau 8 hli no xwb. Tau xya yim hnub. Hais mas. Xiam hlwb tas li, tus nyab tso pov tseg xiam hlwb tas li. Tau xya yim hnub na. Xiam hlwb tas li os. Ces tsis paub yuav hais li zaj twg li. Tus me nyuam mos liab no coj mus nram hoo maum ntawd ces los yug lawv tus me nyuam no los los tus niam los yeej tsis paub huj xwm yuav hais li cas li. Tus poj niam ces hnov lub nti li nti xwb, nws mam yeej tsau tshuaj npaum cas los nws yeej nti li nti ho ua kuv ces zov nws tag hmo tag hmo xwb yeej tsis tau pw li os. Cov kwv tij sawv daws, nej nco ntsoov, nej cov kwv tij nyob sab tim ub ko nej muaj nplooj siab pab kuv txog los kuv mus mov txhua nej cov tij nyob sab tim ub na. Xiam hlwb tas li os, poj niam xiam ces tsis paub yuav piav zaj twg li os. Es kuv tso kuv niam mas piav rau nej nawb. Tus dab laug ces ruam tas li na, nag hmo quaj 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 ces tseem hais tias yuav xuas phom tua kom tua lawv tus nyab qab na mas peb muab txhom txhom txhom. Hais niam hlob ko. No hais rau nej cov tsoom sim Hmoob sab tim ub tim no, kuv yog nws niam na. Es hnub kuv tus nyab twb mob plab ces kuv coj mus puaj nram hoo maum Xib Xa Las, ces nws mam hais tias peb pab tsis tau neb. Zaj twg li os, es kuv tso kuv niam mas piav rau nej nawb. Tus dab laug ces ruam tas li na, nag hmo quaj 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 ces tseem hais tias yuav xuas phom tua kom tua lawv tus nyab qab na mas peb muab txhom txhom txhom. Hais niam hlob ko. No hais rau nej cov tsoom sim Hmoob sab tim ub tim no, kuv yog nws niam na. Es hnub kuv tus nyab twb mob plab ces kuv coj mus puaj nram hoo maum Xib Xa Las, ces nws mam hais tias peb pab tsis tau neb, neb Nim no peb muab neb xa rau tim Muas tes, muab peb xa rau tim Muas tes coj mus kuaj tid los lawv tias koj tus nyab tsis tau yog mob plab, es nim no tsis tau yug me nyuam es nws xib tim li no xwb los cas no kuv ces nws tias nws mob mob plab li, nws yuav soj no, kuv mob zaj ntsuab xwb tsis mob zaj nim no yuav mob khawb kawg yuav kuv tau tus me nyuam xav ntsuab xwb no ces lawv nais maum tsis hlav na, nais maum tsis hlav ces nais maum ua ntawv ces xa peb tsuas puag nram hauv maum kheem na, es coj kuv tus nyab mus ces coj mus kho nrad ces nim no lawv hais tias lawv tsis hlav lawv xa wb mus tsuas puag nram hauv maum maj xauv no kom wb ua tus thov yeej xwb, nyiaj txiag wb tsis muaj, wb mus qev mus txais mus xwb, es nyiaj txiag wb tsis muaj ib tsi li ces ua ua ces ho nais maum hais tias yog neb thov yeej ces neb tsis mus los peb mam ua siab pab neb nim no, kuv neb tsis muaj qhov nyiaj li, es peb pab neb es peb yuav coj koj tus nyab mus phais na no ces ho tau kuv coj kuv tus nyab mus tom hoob phais lawm. Coj mus phais los txog ces tus nyab tsis muaj meej pem li, ces tus nyab ua lim ua lob qw, qw yeej quaj yeej xwb ces ua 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 ces tau yim hnub ces wb coj tus nyab los ces tus nyab ho tau tas sim neej lawm. Ces ho tso peb tus me nyuam me me aiv, ces tsis no ces niam tuag lawm ces yog muab kuv ua niam pog ua niam xwb, ces ntshe kuv ib ke tu nws ntshe kuv yog ib ke quaj, ces kuv tsis muaj qhov nyiaj li ces mus ua nuj ua nqe coj los tha nws xwb. Ces qhov no ces tseem muab nws pov tseg tas ces tus tub tseem mus khwv, zov tus tub cas mus khwv tau los them tej niag nuj nqe. Sawv daws tsoom sim Hmoob, ces hais ntau los yuav quaj thiab, hais ntau los yuav quaj thiab no ces hais li no xwb. Yog leej twg pom txog xav pab no los sau ntawv los na, sau ntawv rau kuv tus fev es txom nyem na, txom nyem sab plaws hnub no yuav coj tus nyab mus pov tseg na. Ces tus dab laug los yeej quaj kawg na, sawv daws yeej quaj quaj, tus txom nyem los pab tsis tau ces thiaj li kawg kav liam xwb, tus txom nyem na, tus txom nyem, tej txhej txhu tej dej cawv twb tsis muaj mus noj na, tseem kom luag tej pab xwb, lawv pab li cas ces yuav li ntawd, ho kawg tsis muaj ces mus txais xwb na. Xam cov nyiaj txais los ces yeej raug ntau kawg li lawm. Ces kawg muab tus nyab coj mus pov tseg tag ces tus dab laug mam mus ua dag ua zog. Xyov ua dag ua zog los yeej ntshe yuav them tsis tau luag na, vim muaj ib tug me ntxhais me me li no yuav noj thiab ces ntshe tsuas yog khwv txaus tus me ntxhais noj xwb, xyov yuav ua cas thiaj li yuav khwv tau mus them tej nuj nqis na. Yog leej twg hlub thiab txhua txog no los xav pab no los hu hu los rau tus Face los yog tus YouTube no na yom. Ces peb mam li muab rau neb nrog kiag kuv tus dab laug los yog kuv tus niam hlob no tham na, yog xav paub qhov tseeb. Tus txom nyem kawg nkaus li na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb. Ib chim saum no yuav muab tus nyab coj mus pov tseg kuv mam li mus thaij me ntsis rau nej saib thiab na. Kuv los ntsib nej li no xwb, nyob zoo rau ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no na.